Saya ulangi dari awal. Jangan lupa saksikan acara Cek Sound di tanggal 18 Januari 2025 di Desa Rejosari jam 8 malam. Datang dan ramaikan acaranya. Jangan lupa saksikan ya, Rek. Ada aku dan teman-teman lainnya. Jangan lupa datang. Bye-bye. See you. Siap nih sanggumu, kita horek bareng. Siap buka isu, balik isu. Oke, selamat siang Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama Sam Otrap Channel. Dulur, untuk kali ini saya mau menyepilkan acara brewok sama bilsat lur ya. Itu yang di sana itu rutenya itu dari jalan raya lur ya, di Pasar Rejosari lah. Di sana ada gang perempatan ya. Kita masuk di situ lalu menuju ke sini lur ya. Ini deket sekolahan SMA Negeri Bantur ya di sini, dan untuk lokasinya seperti ini Bolo ya. Nah, suasana saat ini seperti ini Bolo ya. Untuk acaranya besok bisa jadi peserta untuk sound yang akan datang itu nanti akan datang lor ya. Di sini ada acaranya Pemuda Rejosari Horeg lor ya. Festival sound balap. Ini sebagian lapak-lapak juga sudah ada yang mengisi lor ya. Dan akan ada festival sound balap yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu lor ya, tanggal 18 Januari 2025. Tempat di lapangan Desa Rejosari lor ya. Jam 8 sampai jam 3 sore. Terus untuk malamnya ada brewok audio juga bilsat lur. Ini brewok bilsat belum datang, kemungkinan nanti malam atau hari ini juga belum tahu lur, karena ini masih apa ya, masih belum ada satu sound pun. Ini tenda-tenda akan dipasang di sini lur ya, di situ. Terus besok juga akan dihadiri oleh Abah Aliong ya. Acara ini ada perlombaan sound horeg lur ya. Dan ada persyaratannya, yaitu persyaratan peserta festival sound balap itu biaya pendaftaran peserta itu 150.000 lur. Dan untuk subwoofer 4 mata atau 2 sub ya, 18 boleh, 21 inch boleh. Untuk middle 4 mata 8 atau 12 inch. Dan juga tweeter 4 mata, tidak ada cek sound di hari H lur ya. Mungkin langsung dibunyikan lomba gitu lur ya. Untuk jam 8 sampai jam 3 ya, itu acaranya perlombaan. Pokoknya peserta itu Jumat malam harus sudah di lokasi lur. Jadi untuk nanti malam sound itu harus ada di sini. Mungkin kalau nggak ada di sini kena diskualifikasi atau gimana gitu, belum tahu. Yang jelas di sini harus ada di sini lur ya, untuk nanti malam. Itu sebagian panggung udah ada persiapan, mungkin ada dancernya lor ya. Terus juga untuk penilaian itu dengan kriteria DB dan DBA dan DBC lor ya. Itu nanti ada alat pengukurnya lor di sini. Ada alat pengukurnya. Jadi nggak asal-asal oh iki banter ngono gak lur. Terus juga untuk memperebutkan 5 besar peserta DBA dan DBC tertinggi. Door prize peserta lah, untuk door prize barang lur. Tadi gak mek lomba ngono tok. Untuk tambahan ini ada setiap peserta akan mendapatkan sertifikat sebagai
partisipasi ya, dan pendaftaran peserta dimulai tanggal 11 sampai tanggal 16. Berarti sekarang juga sudah tutup lur pendaftaran. Dan untuk nanti malam, bukan nanti malam ya, besok malam itu akan ada dancernya juga bolo. Ada dancernya. Dancernya saya sebutkan gimana ya? Ada beberapa ini. Ada 12 coba. Januari 2025 di Desa Arjosari jam 8 malam. Datang dan ramaikan acaranya. Jangan lupa saksikan ya Rek. Ada aku dan teman-teman lainnya. Jangan lupa datang. Bye-bye. Ayo lur. Siap nih sanggumu, kita horek bareng. Siap budal isu balik. Nah, saya ulangi ya. Saya ulangi dari awal. Jangan lupa saksikan acara Jackson di tanggal 18 Januari 2025 di Desa Arjosari jam 8 malam. Datang dan ramaikan acaranya. Jangan lupa saksikan ya Rek. Ada aku dan teman-teman lainnya. Jangan lupa datang. Bye-bye. See you. Siap nih sanggumu, kita horek bareng. Siap budal isu balik. Bilsa dan Brewok lur. Bersama Alvina Maulidias. Ini dancernya mungkin ya. Atau ini yang mengupload lur. Gak tahu saya. Nah ini lur, untuk tempat panggungnya juga sudah ready bolo. Seperti ini. Nah, jelas ono dancer lur. Jadi ramaikan ya untuk acara besok. Sementara ini mungkin Brewok akan ada di sini atau Birzat. Nah, seperti itu ya. Sayap lah. Kanan kiri bolo. Untuk sinyal full di situ ada towernya bolo. Yang mau live juga bisa gitu. Ini sebagian orang jualan juga sudah ada lor ya, itu di sana. Nah, sudah ada lapangan ready pol bolo. Jadi kemungkinan habis ini ya sudah mulai ada yang datang, atau sore nanti juga sudah ada yang datang untuk peserta sound balap ya. Akan ready. Untuk parkir saya mau tanya-tanya, nggak tahu lur ya. Untuk parkir nggak tahu berapa, tiket masuk juga berapa nggak tahu karena belum ada orang sama sekali lur. Sementara cuma ini aja yang udah terpasang ya. Wis gontol lah lek ono acarane ngono lur. Insya Allah Mas Bre juga akan datang, juga Bos Bilzat bersama Mbak Amel ya datang. Kita akan mengetes panggungnya di sini ya, simulasi nanti dancernya joget di sini ya. Nah di situ nggak boleh tawuran gitu ya, biar acaranya selesai dengan sukses. Seperti ini. Untuk bim-bimnya juga belum datang lur, ditunggu aja. Untuk yang mau ke sini sekarang juga ready pol mumpung urung ono parkire lur. Nah, seperti ini. Mungkin itu saja bolo ya, informasi dari saya, sekedar pengen memberitahu saja buat kalian semuanya bahwa besok acaranya dimulai jam 8 pagi sampai jam 3 sore. Nah, habis itu Jackson Brewok audio dan juga Bilzat audio lur. Nah, merapat bolo mumpung pinggir kidul iki wis. Cedok omah teko mas setengah jam teko lur. Oke, terima kasih bolo sudah menyimak dan sukses selalu buat kalian. Sebentar lagi nih sholat Jumat lur ya. Gak enak mau nyebut di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.